Pues bienveníos y bienveníes toos y toes. Güei ye... Repite porque taba mirando el móvil y paecía mal. Ah, claro, ya, es que, bueno. Claro, claro, es que la hipocresía. No, no, no. Nos presentamos y tal, porque creo que no, o sea, iba a decir, no nos presentamos entre los capítulos que vamos a facer. Claro. Bienveníos y bienveníes a toos y a toes a esti nueva temporada de esti podcast. Que ye guapísimo. Que ye guapísimo. Sí, sí, sí. Güei, hostia, en vinagre. Güei tamos a 2 d'agostu. Empezamos hoy, güei, con la promo. Y yo soy Patricia Fernández, por fin historiadora. Y tengo aquí a Santi. Nun sé l'apellidu. Da igual, yo nun tengo, Santi, sin nombre, apellido. Como Juan sin miedo, como Santi sin... Claro, sí. Como Cher. Y Marcos. Que tampoco tengo apellido. Que tampoco tiene apellido porque tengo lletres, yo tengo lletres. Claro, claro. Además son inventadas también. Pero bueno, ellos ya son filólogos. Sí, somos filólogos pa lo que nos valió, también te digo, pero bueno. Sí. Tenemos otros defectos también, pero ese ye ún. Sí. Aquí vamos a falar de munches coses. Sí. Ya lo veréis en los próximos capítulos. Ai, ¿de qué falaré hoy? Madre mía, qué sorpresa. Pues nun sabemos nada porque tamos aquí, güei, 2 d'agostu, grabando por primera vez. ¿Te imaxines que falaremos en algún momento, yo qué sé, de mapaches? Por exemplu. No creo que... ¿Cómo llegaríamos al tema de los mapaches? Como broma recurrente. Sí, sería muy absurdo. Sería, sí. Sería motivo de despido, incluso. Probablemente. Y bueno, poco más que añadir porque ye una promo. Ye una promo, sí, sí, sí. Ye una promo, o sea, todo lo que me toca, que espero que esti añu naide se precie a desnudase porque, a ver, paezme que en la promo del añu anterior alguien trató... Ah, o sea, sí. Santi, tuvo feo eso. Sería, sí, sería francamente desagradable. Pido disculpas por fin al Tribunal de la Haya. Pero bueno. ¿Entamos ya? ¿Qué? Digo, ah, secarme el sudor. Ah, sí, ye ya estaba yo sudando en frío. 1 d'agostu. Ya estaba pensando, esto voy a tener que contarlo a un xuez. ¿Y nada? Sí, ¿por qué te crees que nun vino Juanfran este añu? Porque dixo no. ¿Juanfran el futbolista o el...? El futbolista y el futuro alcalde de Chena. También, de verdad. Oh, por cierto, seguí falando. Yo tengo una sorpresa. Va a ser un poco la promo más llarga de la historia, también. ¿Qué sorpresa tendrá? No sé, no sé si lo quiero saber. Señala en este muñeco dónde. Y en las mis intervenciones del añu pasáu, recuerdo que yo creo que ya fue más bien al final cuando entamé a lladrar como un perru y yera un momentazu, asina que, bueno, sí, pa nun escaecese d'ello, habrá que lladrar un poquitín pa davos la bienvenida a la nueva temporada. Esto ta pasando de verdad. Esto ta pasando de verdad. Solo na mio tiesta. Ya, alégrome ya de haber venido hoy. Sí. Y d'aquí p'arriba. Y de aquí para arriba, ¿qué nos deparará esta promo? Sí, ¿qué pasará? Bueno, Marcos, ¿nun te facemos volver otra vez? No, marchamos ya. Marchamos ya y nos vemos el 10 d'agostu por primer, bueno, por primer capítulo. Sí. Y que os rente muncho esta cosa.